Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. Mga kamaumasan na mga agama Islam, in sarayaw-rayaw hakabuhi taniyo, in makaabot kita ha bulan Ramadan. In bulan Ramadan, mausim sin pag-ibadat, sin tiap-tiap Muslim. Sumagawa, in labi aula amuin taliun taniyo, in bukun hadya siya mausim para pag-ibadat habaranta. Sumagawa in taliun ta biya diin, amuin mahinang ta in Ramadan, bukun hadya ibadat para kato. Sa mahinang siya laong simbaha sa Anggalis, family time. Hati niya, in tiap-tiap Muslim, suway hinanguntan nyo in bulan Ramadan ini, biya siya hantang family time, bukun hadya in ikaw in magtarawih, bukun hadya in ikaw magbasa Quran, sumagawa, maon in pagdakwa, sin tiap-tiap ama paanak niya. Laong sin hambuk alim, hambuk doktor, hakitab niya, usulut tarbiya al-Islamiyah, inasilaw niya sin pagtarbiya ha Islam, hi Dr. Hazim, inga niya hi Dr. Khalid Hazim, laong niya, then ha mga paidda, bang kita magbiat sin kaanakanta, hikaisa niya in makadawhat kita ibadat. Hati niya, in pag-ibadat mo habulan Ramadan, bukun hadya kartanto ikaw, sumagawa mang-invite kaw, hakaanakan mo, hakampung mo. Pasalaw niya, in pagbiat mo, in paghindo mo, in pagdakwa mo, haanak mo yato, mahinang siya taa. Hikaruan niya. Then ha mga makaamulong niya pa idda, magbiat kaw, hawak to kabataan nila, atawa ka, in nagpapasampay kaudaran, maon doon kay mo, amuin pagtagod nila, al-amnun nafsi. Hati sin amnun nafsi ni, pang biakato, masanyang kaw. Pasal maita bang kaw ng Hindu, nagbiat sing kaanakan mo, biasin bulan Ramadan, masanyang kaw. Pasal kaingatan mo, natunay mo na in kawajiban mo. Hangkan long niya bilang ama, bilang maas, biasin mga bulan Ramadan, suway kita magbiat, maghindu, hakaanakan ta. Hati niya, aun, family time, hibutang mo, hinduan mo sila, biadin magsambahayang, biadin in Ramadan, biadin in magbasa sin Quran, hahalyat to, nahinang mo na siya dawa. Hahalyat to, kuno-kuno dumatong kayo in sakit, in kamatay, laong sa bahasa masanjang nakaw. Mayta, binin mo siya nag-aagama. Amuya tulong in malingkat, indaran kaw magbiat, hakaanakan mo. Paygay, biasin bulan Ramadan, malaggo in impact ni hakatan Muslim. Bang sumud na in bulan Ramadan, in katanya to magmuhot-muhot, manarawi, magsambahayang hati niya, aun halga niya. So long niya, in value, in halga yat to, suwayat to bihanlagan mo waktu, supaya mo sila kahinduan, supaya mo sila mabiat. Ang pamunal, imbis sarahi doktor yato. Kabiyaksahan ko, dahil mga along kabiyahan, kampung ko, insya yato mamuntol na isang, mag-aagama, magsasambahayan. Sumagawa, kamaumuhan, in paghindo niya anak niya, mag-iskol. Pero nasaan niya pahaji? Alhamdulillah, nakapaubos siya 2 hours. Mag-iskol. Sumagawa, at the end of the day, yung simbaha sa Anggalis, after mga 30 years, diyan niya ko nagbisara. Long niya to, bunal sa long niya to, kanama mo yat to. Hati niya, indiak kamulong niya, mga sambil na hinang kauguro. Inakulong niya, bunal, sablong niya, anak ko, professional. Sa bialong niya, mong biakato, sambil magsambahayan, nalupa na. So, uno in maksud dito. In maksud dito, bilang Muslim,
Bukon hadya sila palagbuunta, amuin mag-focus ha, pag-school. Suway da isab sila, hinduan ta sin pag-agama. Na kuno masa, kuno dumatong inuwakto. Ha? Minsan ko mo inapaliyang lahat, masanyang tao, pasal may ta, binin ko anak ko mag-ibadat. Binin ko anak ko magpupuasa. Binin ko anak ko magsasambahayang. Talian na hadya kuno, bang binin mo anak mo mag-inom alak. Masanyang bakaw. Hangkan, long sinambuk doktor ini, bilang maas, suway kita nung niya magtuyo. Paigay hamasabihaon, landuin sasat, amuin dumatong kato. Biasin pag-school, kita nin pag-school. Sambil sabto, sambil ahad, kawaon sin school, supaya yung bata mag-school. Hati niya, bisihon kita, supaya kita malupa. Bangkaw adlaw-adlaw bisi, adlaw-adlaw liya uli na kau makatali. Bangkaw liya adlaw-adlaw di na kau makatali. Bangkaw daran bisi, di na kau makatali marayaw. Pasal amo, naghihinang nadya kau. Nahahalyat to, malawa day katuin pagbiak tanyo kaanakan tanyo. Naampa amo na ini in the best way, the best day, the best month, long simbahasa ang galis. Patumtuman taniyo in kaanakan tanyo. Hati niya, in Ramadan mo, bukun hadya Ramadan para kay mo. Sumagawa, subay mo siya, in Ramadan, inihinangon mo siya, family time. Amuin, matipon mo, in kaanakan mo, in maramo sila maglingkod-lingkod. In kahinduan mo sila, simpag-agama. Wayrun sa asin mag-school, sumagawa, ayaw kita malupa, hinduan tanyo, in kaanakan tanyo, simpag-agama. Laong sinambuok alim, si Dr. Anwar Al-Jundi, alim din hamisir, aun kitab siulat niya sibi-sibi. Challenge long niya, hamasabihaon ha pagbiat sing kaanakan. Hakitab niyang yanan niya, subul at tarbiya al-Islami. Mga tiranan long niya si pagbiat sing kaanakan. Halong sing kitab niya yato, pus mayan siyabut niya ingkatan challenge, unuin mga program, biutang sin mga Yahud, supaya masasat in kaanakan sin Muslim, unuin solution ni hambuk dalong niya. Ingkatan issue, ingkatan problem, inikatan hambuk ra, hikapangatuta. Amo na yung pagbiat sin kaanakan. Way narugaig. Kita niyo masabihaon. Ayaw na ko umatod pa, laong ta TV, ugaway na yung TV, sa in cellphone. In games, Mobile Legend, pila hadya, amoin maka niya wakto rin kato. Napasal mayta, mabisi in kaanakan taniyo hapag cellphonean, pasal wayroon na hinang taniyo, amuin makakawasin, atensyon nila yato. Na sa baba niya na in bulan Ramadan, amo na ini inuwakto amuin, makawa mo in atensyon sing kaanakan mo, supaya mo sila mara papag-agama, mara pa masjid, mara pa madrasa. Hamasabihaon mga kamaumasan na muha agama Islam, pagkita niyo bukon mapatong, sambat na ako Dr. Anwar, amura tuudin chance tanyo in biaton tanyo in kaanakan tanyo. Hangkan na lang po, in tiap-tiap maasubay, anarunta in anak tadahon pa madrasa. Bang in anak tahiyatod ta pa madrasa, okay. Bang hiyatod mo, bang diya mo in anak mo pa masjid, ang pamuhiyatod pa madrasa, amo na yato in the best. Hamasabihaan. Pasal mayta, amura kuman in madrasa, tampat, hambuok, amuin, kahinduan tanyo in kaanakan tanyo sim pag-agama. Hapuas niya yatuway na. Mahunit na. Mahang na. Hangkan lang si mga ulama. Bang dumatong na in bulan Ramadan, hikaisa niya, hapagbuasa tanyo, suway paulon tanyo in niya. Uno in niya yato. In niya yato mga kamaumasan na muhagama Islam. Bukon sadya saya tutumubtub haamuin kabkangan, bisarahon mo, in mamuasa ka habunan Ramadan. Hati sin niya, bang kita mamuasa, amuin pagsadyahan mo in katang hinangon mo, haibadat yaon. Biya sin manambahayang, bangkaw manambahayang, magniat ko manambahayang, bangkaw timakbir na, di sakan huminang, hinang amuin makabakal sin, sambayang mo.
hikasasat sin sambahayang mo. Sumagawain katan, hinangon mo, amuin, nakapokus ka ha ibadat yawn. Di hato rin sabihin pagpuasa. Hati sin niya, pagsaddiyahan mo in katan, hinang mo, halawang simbulan yawn. Hangka ni mga kamaumasan tanyo na kaunayat ko. Hadi pa dumatungin bulan Ramadan, asal piyag saddihan na in katan. Yaon na in pagkaon, yaon na in gasto, yaon na in inumon. Hahalyat to, di sila mapikal, di sila mabisi, di sila mahiluhala ang pagpuasan nila. Pasal kaya ingatan niya, jukup na ingkatan. Aun na pagkaon, aun na pag-inom, ingkatan. Bang sila kumaon masanyang. Bang sila uminom masanyang. Pasal may ta, piyagsaddihan niya, bahagi na niya to siniyat nila ibadat niya. Hangkan makapuasa sila marayaw. Makapagsambahayang sila marayaw, makapagsikil sila marayaw, makapagbasa Quran sila marayaw. Hama sabihaon agun di nakita minsan makabasa Quran. Maitong mo imano siya makatamat Quran halawon sin Ramadan. Especially hawak to taniyo bihaon. Hindi ikatwa Pilipinas. Mabisi. Maita pasal wala ta siya piyagsaddiyan. Hangkan bang kita kumaw nag-uus-us ang pamaglawang. Nasuway, laong simbahasa, suway inniya, bukun hadya siya, tumugtub, hauno, hakabtangan. Sa amuin pagsaddiya, sin ibadat yaw. Mga kamaumasan na mga agama Islam, in bulan Ramadan nini, suway, pakusugun taniyo, muna-muna, in family time. Mayta, law si mga kaguruhan tabiya na sinasabot ko hain doon, imbag patumtum kaw, ha family mo, ha bulan Ramadan, taa. Iban, in pagpatumtum mo ha anak mo ha bulan Ramadan, ha family mo ha bulan Ramadan, kawajiban, sin tiap-tiap ama, wajib hatiap-tiap ina in magpatumtum sila ha bulan Ramadan. Hati niya in bulan Ramadan ini subay, bukon sadya in maksud niya amuin magpuasa kita bukon, subagawa amuin hikakusugta, no, hapag ibadat, ha bulan sin Ramadan. Mga kamaumasan na mga agama Islam, apabila in kamaumasan taniyo, di taniyo, tuyuan ng kaanakan. Hasusungon maaw ng pag-blame tatusin kaanakan tan. Siya Buti bin Qayyim, hakitab niya, Tuhfatul Maulud, aon kitab bin Qayyim. Siulat niya, inambu kalim ini, laong niya, aon laong niya hambuok maas usog, aw nang bukmas usod. Iasubo niya yung anak niya. Long niya anna ahada syuyuk sa'ala ibnahu. Faqala limaza ta'ukku niya bunay. Fa'ajabahul ibin. Ya abati innaka akaktani sagiran. Fa'akaktuka kabiran. Wa ada'tani walidan. Fa'ada'tuka syaykhan. Long sinambuok mas usog. Long niya uto. Kung biya ka to, anak long niya, kung biya ka to, may takori, magkahagad ka ko, may takaw, matugas in umo. Nangasubo siya anak niya, may takaw matugas in umo, di ko rin magkahagad, di ko kapag agihan, long sin, ama niya kaniya. Insambong sin anak, ya abati, innaka akaktani sagiran. Long niya, o ama, ako ang kanak ko, di magkahagad kay mo. Pasalong niya, wala mo ako kaya hagad hawak to ako. Hati niya, wala mo dihil ka ako in kapatut ko. Hawak to ako siwi-siwi. Nalong niya, faakak to kakabiran. Asababiyat tulong niya, di mo na ako pagkaagihan, di na ako magtaat kay mo. Hawak tuin ako, malagbo na. Waada tani walidan. Kung biya ka to, piyasaran mo ako, wala mo ako biat, hawak pa ako siwi-siwi. Hangkan long niya.
pasaran takaw hawak to ko malaas na. Kitaan niyo. In case sa ini mag-happen. Laong tahibin kayim simulat po ang tahon na limaway. Sumagawa in case sa magbalik-balik. Apabila in kamahasan tamdi, magbiat ta kaanakan, hasusungon in kaanakan tadi na may at magtaat ka ito. Di mo na kahinduan pag-agama. Hangkan hamasabihaon o mga kampung ko, mag-invite ka ko. Long yatuan, manjari ko long niya, invite na mo, magbiat ka ito, panasihatan. Pasal in anak yaon na wala nakimugdan in kakahinang padji. Naamoray na agi ko, may kasuway bihaon ng panasihatan. Suway na sila rakula. Suway na sila malaas. Ang paniyuhinduan agama, di na saan. Di na lang ko. Misan na, lumag na ka mapanday magnasihat, di mo na mapabunto, lapabila timugas na. Biada sinsanga, bangda kula na, di mo na mapabuntol. Arapon lang ko. Bangka mo mapaya magpabuntol, dahil hakawata nila. Induan niyo na. Pagda, ang pagkakuma, guru, pabasahan mo ayatul kursi, pabasahan mo Quran, padaawahan mo, inbata, malagbo na, di na yung magkahagan. Ang kalong simbata ini, waada tani walidan, piyasaran mo ako lang niya, amah kabata ako. Nasa wabya tulong niya, pasaran takaw, di na ako magtaat kay mo, di mo na ako pagkaagihan, hawak ko ikaw, malaas na. Hangkan mga tamumasan na muhaga mga Islam, laong hi Dr. Khalid Al-Hazimi kitab niya. In pagbiat lang niya sing kaanakan, mahinang siya kakuyagan, hasusungon. Mahi, pasal nabiat mo sila, kaya hinduan mo sila agam. Hangkan na lang po sintahon limabay, im magbiat kaw sin anak, maghinang anak sali, magsandal hadya kaw hangkatahon, 2 tahon, 2 tahon. Sumagawa, huas sin 4 tahon, 5 tahon, hindi na ko magproblema maghindu kaniya. Mahi, maingat na siya manambahayang, maingat na siya mamuasa. Amo yan mga kamaumasan na mga Islam. Hangkan lang sinabitan niyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ala jariyataini, dakhaltu ana wa huwa al-jannata kahatain. Laong sinabi alaihi salatu wassalam, man ala jariyatain, mangbiakato, hisiu-siu long niya, dain, kaniyo, at ini kaamaan, din hakainaan. Ala, hati sin ala, hinduan niya, piyamuntol niya, biat niya. Isin biat niya, jariyatain. Hisiu-siu long niya, nagbiat, nagpaintol, naghindu, hadua anak babae, 2 anak babae. Dakhaltu, long sinabi, makasud ako long niya, iban sin siya, palong surga, abihan, nagaagad. Allahu Akbar. Hati niya, hindua anak babae, hinduan mo, biatun mo hapag-agama. Long sinabi, in promise sin Nabi, in hadis sahih, in promise sin Nabi alaihi salatu wassalam, mag-agad ka mo sumul palong sin surga. 2 anak babae. Harugay nga hadis siya butsin Nabi alaihi salatu wassalam, long niya, man yali min hazihil banati syai'an, fa ahsana ilayhinna, kunna lahu sitran minan nar. Inagisin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hisiu-siu long niya, man yali, bang kato nagpaintol, naghindu, biyaha masabihaw, nagpa-school, nagpa-adji. Aon anak mo, sabay mo pa-schoolun. Pasal in pag-school, kabuhi hadun niya. Kabuhianan hadun niya. Habihat to ray sab, aon sab kabuhianan ta, ha-akhirat. Amo na in pagpa-adji sin agama, hakaanakan ta. Amo ray to. Pasal may ta, amo ray to in janji sin Tuhan. Apabila niyo hinduan niyo, in kaanakan niyo, sinagama ko. Amuray tulong sintuan, way kasusahan niya at mahuli. Faman tabi'a hudaya, fala khawfun alayhim. Wala hum yahzanun. Suratul Baqarah. Laong simparman, hisiyo-siyong niya miyagad sin hidayat ko. Atin niya, biyading kaagad sin anak mo ha hidayat. Bang wala hinduan. Nalong sin Nabi, hisiyo-siyo lang niya nagpaintol, nagbiat,
Dahin ha mga kaanakan babae. As hadis sa sabutahin doon dua. Ha? Banat. Na, longsin bahasa Arab in bint, anak babae, bang hambuk. Bang banat, atin niya mataon. Atin niya, bang aon anak mo babae, ang pamusila na pabuntol, in pagpabuntol mo yat tulong sin Nabi alayhi salatu wassalam, faahsana ilayhinna. Ampa, nagmarayaw siya, diayaw niya, in mga kaanakan niya babae, kunna lahu sitran minan nar. In kaaunan law niya sim pagbiat niya, hakaanakan niya babae yaon, mahidang niya taming, dahin ha pinarka jahannam. Asawabi ato mga kamaumasan na mga agama Islam, amoy ni pagyanon ta. In Ramadan, suway mahinang siya da'wa sin tiap-tiap Muslim. Pasal mahi, in katan, problema tahama sa bihaon, panasat. Sin satro, sin agama, yari kato taniyo. Matukaw pa school, yan ha school. Busy huning katan tao hahinang, supaya di kita makasayo. Na hangkan hambok da inuwing supaya kita niyolong simbahasa aun mahinang taniyo. Uno, in magbiat kita niyo hakatan waktu. Labi luba na in bulan Ramadan. Atin niya hinangun muna siya bukun hadya puasa sumaga da'wa hakaanakan. In magpaaon kita family time, wayroon mag-cellphone. In pagbisarahan, in pag-ibadat, in pagpuasa, in pagsambahayang. Hahalyat to, amurayat to in, hika-educate ta hakaanakan taniyo. Puas niya yat to, agun wayroon na time taniyo. Iban sin sila magbisara. Pasal mahi, busy ka magtrabaho, busy sila mag-school. Nabang na busy na ingkatan, di na maghati ihingkatan, mahunit sa. Nung simbahasa, at the end of the day, bilang maas, blameon kita sin kaanakan ta. Pasal in sila piyasaran taniyo. Hangkan mga kamaumasan na mga agama Islam, in bulan Ramadan nini, suway hinanguntan niyo da'wa. Da'wa biya diin. Hinduan mo sila. Tuan unay pang Hindu ko, basic. Bang unoy kaingatan mo, amo na yato'y pang Hindu mo kanila. Suway kau maghinang time, pamilya mo, family time. Hibinin katan, hibinin cellphone, magbisara, magkissa kita niyo, maglingkod hi ama, maglingkod hi ina. Haditan ni nato hinangon mga kamaumasan na mga agama Islam, ingkatan mahunit na, kato hasusungon. Pasal mahi, maglalago sila, biya na sin, kissa siyabot, kuhain doon, kissa hibin kayim, mangbiya kato, hasusungon lang niya, in anak mo, mahinang kau, taksilon nila kau. Susunod nila kau, mahi, piyasaran mo sila. Nahangkan, ingkatan waktu, suwaitan niyo hinangan, family time, labi luba na in bulan Ramadan. Mga kamaumasan na mga agama Islam, magsusung in tahun, magsusung in challenge sa tiap-tiap maas, amuin kahunitan kita magbiat sin kaanakan ta. Ampain bata, minsan pa biya di in panday siguro maghindu ha madrasa. Apabila siya habay wala na biat mahunit da siya biatun. Siguro ha madrasa iban mastal ha school. Nahangkan in ama amo na yan in sa lagu-lagu madrasa. In ina amo na yan in sa lagu-lagu madrasa. Habay. Hari tanyo usahon in katan kusugyat to. Di nakita niyo, mahunit nakita niyo makalag anak sali hasusumo. Bukon na kumusog in agama, bang mayan lumamain pag-agamatan niyo. Na in bulan Ramadan ini, amo na ini in bulan, hati niya aun value. Kitaan niyo ba yan yung mga kaanakan tanyo sumud pa masjid? Pasalaw niya katuan, ama, manambahayang kami tarawi. Sumagawa, habukon Ramadan, di mo sila akong tawatan. Nahangkan, in mausim ini, amo na ini in mausim sa rayaw-rayaw. In lumag kita new time. In pasampayan tanyo sila. Unay pasampay ko lang po basic. Hinduan mo sila sin pagtuhan. Hinduan mo sila sin pagsambahayang. Hinduan mo siya sin halal iban sin haram. Subay dahi ama aun time niya. Subay dahi ina magmuhot-muhot aun time niya lumingkod. Hakaanakan nila. Haway roon magsusungin problema tanyo. Pasal may ingkatan kaanakan tanyo na aagaw sin cellphone.
Naaagaw sin mastal, bukun mastal Muslim. Bukun ama nila'y makaagaw kanila. Sumagawa in advisors, in mga cellphone, advertisement, in mga barkada, makawa sila rin kato. Nabang sila nakawa na rin kato, tartanto na hadya malawa na hingkatan. Di nakita niyo agun makawat anak, sali, kahunitan na kita. Pasal may, pasal wala ta niyo yukab magtuy intiranan amuin, hikasud nila hidayat. Hangkan mga kamaumasan na muhagama Islam, in Ramadan ini, subay, hinangunta ibadat sa bukun isa-isa ta. Hinangunta ibadat paagarunta niyo ingkatan family tanin. Amurayat to intiranan, amurayat to amuin hipagbarakat kato sin Allah subhanahu wa ta'ala uno inkabuhi ita. Pasalaw sin Nabi alaihi salatu wassalam, bang mapatay na inanak ka po Adam, uno in hikawin kay mo. Puasin arta siyarak kamu, amurain mahal ga hikabin mo, hakabuhi ini, amunain anak. Waladun salihun yad'ula. Anak mabuntol, manginduakan niya. Nahari ka mo magmuhot, hari kita niyo magtuyo, maghindo kanila. Aon waktu, kumulang na insumul palom sin masjid tayo ni. Tahon-tahon lumamma, tahon-tahon magtiyo. Sumagawa, sambat na ako hi Dr. Anwar, unuin, solution, supaya kaatuhan ta in sasatsin saitan kato, iwan sim panasat sim mga non-Muslim kato, in biatunta sila. Biasin bulan Ramadan ini. Bukun hadya mag-ibadat isa-isa mo, subay mo sila paagaron. Mahuli din ako magpahaba. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.